Witam Was, Rostomili ze Łazisk, spod byłej willi dyrektora Werku. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć, co zamierzam na bezrok. No, Wy już to widzicie we 2023, latoś. Ja jeszcze to nagrywam we starym roku. No, pora tajlików tu z Łazisk, z Mikołowa, z okolic powiatu mikołowskiego, potem też takie łączone Mikołów, Katowice, Odinkmalu, to będziecie widzieć. No i jeszcze będę tak rozprawiał o takich komentarzach, a w lutym chcę ruszyć do Królewskiej Huty, do Chorzowa. Tam 3 tajliki, Chorzów, Królewsko Huta i Huta Bismarka, Hajduki. Co dalej? Mono niechronologicznie, no ale jakoś tak to będzie wyglądać. Rybnik, już żech się przymierzał wcześniej, no ale tam je tyle tego, że to trzeba jakoś potajlować, bo na jeden tajlik rybnika nie zmajstrujemy. I Jemocka Ślązoków, ja bych się chciał z nimi ugodać, co by oni wystąpili w tym filmiku, w tych roztomajtych filmach. I to jest ciężkie do zmajstrowania. Co dalej? Powiat gliwicki, Gliwice też, to też jest trochę roboty z tym. No i powiat lubliniecki. Takie są plany, zobaczymy co z tego wylezie, takie plany minimum. Godą rzek Łońskiego roku, jakie mam plany na Łoński rok, jak wy to oglądacie, 2022. Nie wszystko wylazło, no ale większość ja. Myślę, że dalej będziecie ze mną. Mam nadzieję, że co tydzień będę już robił filmiki. Mam taką ideę, co by co tydzień wstawiać filmy, no ale nie wiem jak to wylezie, zobaczymy. Mam też jakieś inne idee, inne projekty, okrom tego musicie wiedzieć, że to nie ma moja robota i też niekiedy muszę haltnąć. Mam nadzieję, że przydatne te filmiki są Wam i dalej będziecie to oglądać, że to się richtig werci robić, bo czasem jest mało wyświetleń i nie ma takiej rady, co by to dali krócić. Dobra, to widzimy się za tydzień we tajliku ze powiatu mikołowskiego. Mogę zdradzić, że to będzie tajlik o banie. Chowcie się.